Petualangan burung hantu. Seorang pria sedang berjalan di hutan dan melihat seekor burung hantu yang tampak serius sedang duduk di dahan pohon. Pria itu penasaran dan mendekat. "Kenapa kamu terlihat serius sekali, burung hantu?" tanya pria itu. Burung hantu menjawab, "Saya sedang memikirkan tentang kehidupan." Pria itu bingung. "Burung hantu sepertimu yang memikirkan kehidupan?" Burung hantu menjawab, "Ya, aku mencoba mencari tahu kenapa semua orang takut padaku, padahal aku hanya ingin tidur siang dengan tenang." Burung hantu menutup matanya dan berkata, "Ah, tapi sepertinya mereka lebih takut dengan apa yang saya lakukan di malam hari."